Helo, fi di Lleucu. A fi di Ewa. A dyn ni'n llys ganhadon ysgol Coleg Cymraeg. Fe fy'n gwneud takeover ar y cyfryngau heno ac yfori ar gyfer y Steddfod Ysgol Cymraeg. Gwyliwch mas! Ni fan hyn gyda Miri, perfformau gorau'r noson. A Iowan, cantor gorau'r noson. Sut brofiad nathach chi gweld canu a llifen Penmeddyg am y tro olaf? Oedd e'n wych, oedd e'n eitha... Mae cystadlu'r bore wedi dechrau. Dyma Llio, capten yn Llys Blefyn. Safle ar hyn o bryd. Diolch am ymuno fy ni ar ein takeover heddiw. Mae heddiw wedi bod yn ddiwrnod prysur iawn, ond dwi'n gobeithio bod chi wedi mwynhau gweld rhan yno fo. Diolch am wylio. A llongyfarchiadau Llys Blefyn. Dwi eisiau dim I lawr yr hyn. A mae'n neud takeover holl ymarferion a pharatiadau ar gyfer Steddfod Pontypridd.